شنو هما يعني الاستعمالات أو المهام يعني لي فونكسيون دو نون الاسم في اللغة الفرنسية. La syntaxe française attribue au nom 10 fonctions. شنو هما؟ Première fonction, le nom qui هو الفاعل يعني le sujet du verbe. Par exemple, le nom vent, le vent se lève. Vent, c'est un sujet du verbe se laver, se lève. Se lever, se lever. Pardon. L'enfant semblait perdu au milieu de la foule. يعني طفل يمكن وسط الجماعة ديال الناس الحلقة المهم الناس مجموعين بزاف. لو مو enfant هنايا كيكون فاعل لهاد لو فيرب sembler. Les articles furent distribués. Les articles furent distribués. Un article هما المقال يعني راهم توزعوا المقالات. المهم هذا هو الحاجة الأولى يعني un nom en français كنستعملو comme un sujet d'un verbe. هادو ce sont des exemples. Deuxième chose يقدر يكون un complément d'objet. Un complément d'objet يعني اسم تابع لاسم آخر. Un complément d'objet direct. C كتعني complément au objet direct. Complément d'objet direct. Par exemple, j'aime les pleurs des enfants. بحال كنقولو قضية ديال الجار والمجرور. سي بون. J'aime les pleurs des enfants. Pleurs, c'est un complément d'objet direct. Complément d'objet direct. Aucun complément d'objet indirect. Il renonça à la récompense. Récompense, c'est un complément d'objet indirect. Je ne doute pas de ta compétence. Je ne doute pas de ta compétence. Compétence, c'est un complément d'objet indirect. C'est bon? Troisième chose, un nom peut être utilisé, un attribut du sujet ou du complément, introduit par être ou un verbe d'état. يعني الأفعال التي كدير لا ديسكريبسيون يعني وصف ديال الحالة. Il paraît, il semblait, comme ça. Il paraissait un homme simple. Il paraissait un homme simple. يعني إنه يظهر كرجل بسيط. Ok. Le mot homme est un attribut du sujet. يعني le mot homme est un attribut de le sujet là. Elle l'a nommé chef de service. يعني كاينة واحد المديرة ياك كاينة واحد المديرة سمات واحد موظف رداتو شيف دو سيرفيس. لا يعني هاد لا هي راه لوي لوي دون نومي. ولكن فاش كتكون عندنا كيكون عندنا en français comme ça voilà pour donner واحد l'exemple en français voilà en français فاش كتكون عندي لوي
تنحيد الماجسكول ندير لويا. هادي ميمكنناش نديروها فرونسي كيف ما هي، كنديرو ال ابوستروف ا بحال هكا. هادشي دابا اللي عندنا في PDF. Voilà. Il l'a nommé chef de service. حتى إلا عندنا en français، حتى إلا عندنا واش كيكون عندي حتى هادي لو ا ولا لا ا كذا كذا لو فيرب avoir. حتى هنايا راه غادي نديرو ليها بحال هكا حتى هادي. سي بون. المهم نكملو. Exemple, on l'a pris pour étranger. هذا c'est un attribut de nom. Elle est considérée comme une honnête femme. Ou le complément d'agent, يعني introduit par les propositions par ou de. L'actrice fut invitée à dîner par les habitants du quartier. الممثلة يعني تمت دعوتها للعشاء من طرف سكان الحي. Par les habitants. Les habitants d'abord c'est un complément d'agent. Ou là ممكن نستعملو un nom en français comme complément d'attribution. Complément d'attribution. Il racontait une histoire à ses enfants. Là c'est un complément d'attribution. بالنسبه لكم ماشي بالضروره تحفظوا هاد النوع ديال لي فونكسيون ديال لي نو، غير اللي مهم هو تفهموا انه لي مو اون فرونسي كنستعملوهم في بزاف المسائل. Ce dossier est à mon ami. On donne les restes au chien. Complément du nom ou l'adjectif ou la pronom. Par exemple, complément du nom, un cours de français. كلمة français c'est un complément de nom. يعني كنكملو لو كور. إلا قلنا ان كور ما كنعرفوش، يعني درس ضروري غتقول لي ديالاش، خاصني نكمل ليك الفكرة. إذا تتمة الفكرة. Ou le complément d'un adjectif. La récréation est nécessaire aux enfants. الاستراحة هي مهمة. نقطة. الفكرة كتكون ما كاملاش. كنقولوا الاستراحة هي مهمة للأطفال. La récréation est nécessaire aux enfants. يعني هذا كلمة enfant كتكمل لي المعنى ديال هاد النات l'adjectif. Ou le complément d'un pronom. Il a acheté celui de son camarade. يعني نكملو le pronom celui ديالاش. ولا كيكون un complément circonstanciel. Par exemple, اش كتكون une question principale quand, combien de temps. شي حاجة عندها علاقة بلو طون. Il marcha 30 jours et 30 nuits. Il marcha 30 jours et 30 nuits. لقد تمشى 30 يوم و 30 ليلة. À l'aube عند الفجر la campagne s'anime. À l'aube يعني عند الفجر. l'aube هو الفجر. aube la campagne s'anime يعني البادية تبدأ في الحركة والضجيج انتم راه عارفين هادشي. lieu ولا مكان. où, par où, d'où. Ils seront tous les jours à Marrakech. Marrakech مكان.
Il a sauté par la fenêtre. لقد قفز من النافذة. Il retira le seau du puits. يعني راه جبد داك الدلو من البير. أو لا مانيير يعني الطريقة ديال شي حاجة كيفاش دار بها. Elle examine sa lettre en silence يعني إنها تقرأ بدقة رسالتها بكل صمت. Il nous regarda avec surprise إنه يشاهدنا ولا يشاهدنا نعم وهو متفاجئ. Vous conduirez comme un fou أنت ولا أنتم تسوقون يعني مثل الأحمق يعني ديك الحالة. Nous marchions la tête haute نحن نتمشى مرفوعي الرأس يعني ماشي مدلولين مرفوعي الرأس. C'est bon, ce sont des exemples. بلاتي نشوفو هادو تا هما. أولا une cause سبب. Il est atteint d'une grippe راه شداتو لا grippe الزكام. Il fut puni pour sa paresse. Elle fut punie par sa paresse. لقد تمت معاقبتها بسبب كسلها. Nous restâmes muettes de surprise. راه حنايا بقينا يعني فاقدي الصوت يعني بحال ما هكا بقينا ساكتين لا نصدر ضجيجا بسبب المفاجأة. اوكي أولا لهدفين. الهدف tout le monde se réunit pour la fête يعني الجميع يجتمع من أجل الحفلة. Il travaille durement dans l'espoir de réussir يعني يعمل بجد أو كثيرا أو على أمل النجاح. داكشي اللي خاصكم ديرو يجب أن تعملوا كثيرا ديرمون ياك على أمل النجاح. La collecte d'argent a été faite pour l'école يعني هذاك العملية ديال تجميع الفلوس دارت مثلا من أجل المدرسة. Tu as voté contre cette loi لقد صوتت ضد هذا القانون. إلا كان شي مقترح ولا شي حاجة مثلا في البرلمان ولا في الجماعة ولا في هذا كنقولو شي واحد tu as voté contre cette loi شي واحد اللي يصوت ضد. سي بون. نتمنى هاد الدرس هذا يعني تكتبوه في لابارتي ديال الفرونسي. الله شكرا لكم. و بوغ لي زيكزارسيس غادي نحط لكم هاد لي اكزارسيس في مايكروسوفت تيمز وتحاولوا تجاوبوني عليه وتصيفطوا ليا لي ريبونس. فوالا هذا ها هو ليكزارسيس عندكم دابا لو كور ياك. حاولوا تجبدوا ليا اش من فونكسيون كيديروا هاد لي نو هادو. هذا اش من فونكسيون كيدير على ماذا يعبر يعني. عندكم دابا الانواع ديال لي فونكسيون هنايا دوزنا. كومبليمون سير واش هو كومبليمون سيركونستانسييل اولا كومبليمون دو نون اولا d'adjectif اولا البرونون اولا كومبليمون d'attribution اولا كومبليمون d'agent اولا attribut ديال السوجي او كومبليمون اولا كومبليمون d'objet اولا سوجي. هذا هو المعنى يعني شكون نوع في هادو. شوفوا لي زيكزامبل ديال الكور وحاولوا تجاوبوا لي على هاد ليكزارسيس. شكرا لكم.